ฟังพูดตามฝึกฝนเรียนภาษาอังกฤษให้เก่งไว้กับ gifenglish คุณชื่ออะไร What's your name? What's your name? What's your name? ชื่อจอห์น My name is John. My name is John. My name is John. คุณมาจากไหน Where are you from? Where are you from? Where are you from? มาจากแคนาดา I'm from Canada. I'm from Canada. I'm from Canada. คุณอายุเท่าไหร่ How old are you? How old are you? How old are you? อายุ20ค่ะ I'm 25 years old. I'm 25 years old. I'm 25 years old. คุณทำงานอะไร What do you do? What do you do? What do you do? เป็นนักเรียน I'm a student. I'm a student. I'm a student. คุณแต่งงานแล้วหรือยัง Are you married? Are you married? Are you married? ยังโสด No, I'm single. No, I'm single. No, I'm single. คุณมีพี่น้องไหม Do you have any siblings? Do you have any siblings? Do you have any siblings? มีน้องสาวคนหนึ่ง Yes, I have one sister. Yes, I have one sister. Yes, I have one sister. คุณอยู่ที่ไหน Where do you live? Where do you live? Where do you live? อยู่ที่กรุงเทพ I live in Bangkok. I live in Bangkok. I live in Bangkok. คุณเป็นสัญชาติอะไร What's your nationality? What's your nationality? What's your nationality? เป็นคนไทย I'm Thai. I'm Thai. I'm Thai. คุณพูดภาษาอะไรได้บ้าง What languages do you speak? What languages do you speak? What languages do you speak? พูดอังกฤษและไทย I speak English and Thai. I speak English and Thai. I speak English and Thai. คุณอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้ว How long have you lived here? How long have you lived here? How long have you lived here? อยู่มา2 ปีแล้ว I've lived here for 2 years. I've lived here for 2 years. I've lived here for 2 years. งานอดิเรกของคุณคืออะไร What are your hobbies? What are your hobbies? What are your hobbies? ชอบอ่านหนังสือกับทำอาหาร I like reading and cooking. I like reading and cooking. I like reading and cooking. อาหารโปรดของคุณคืออะไร What's your favorite food? What's your favorite food? What's your favorite food? ชอบพิซซ่า I love pizza. I love pizza. I love pizza. คุณชอบเที่ยวไหม Do you like traveling? Do you like traveling? Do you like traveling? ชอบมาก Yes, I love it. Yes, I love it. Yes, I love it. ทำไมคุณถึงเรียนภาษาอังกฤษ Why are you learning English? Why are you learning English? Why are you learning English? อยากไปทำงานต่างประเทศ I want to work abroad. I want to work abroad. I want to work abroad. คุณเป็นนักเรียนหรือคนทำงาน Are you a student or a worker?
Are you a student or a worker? Are you a student or a worker? เป็นคนทำงาน I'm a worker. I'm a worker. I'm a worker. คุณเรียนอะไร What do you study? What do you study? What do you study? เรียนวิศวกรรม I study engineering. I study engineering. I study engineering. คุณทำงานที่ไหน Where do you work? Where do you work? Where do you work? ทำงานที่โรงพยาบาล I work at a hospital. I work at a hospital. I work at a hospital. คุณมีสัตว์เลี้ยงไหม Do you have any pets? Do you have any pets? Do you have any pets? มีหมา Yes, I have a dog. Yes, I have a dog. Yes, I have a dog. สีโปรดของคุณคืออะไร What's your favorite color? What's your favorite color? What's your favorite color? ชอบสีน้ำเงิน My favorite color is blue. My favorite color is blue. My favorite color is blue. หนังโปรดของคุณคืออะไร What's your favorite movie? What's your favorite movie? What's your favorite movie? ชอบหนังมาเวน I like Marvel movies. I like Marvel movies. I like Marvel movies. คุณเล่นกีฬาอะไรไหม Do you play any sports? Do you play any sports? Do you play any sports? เล่นฟุตบอล Yes, I play football. Yes, I play football. Yes, I play football. คุณเป็นคนขี้อายหรือชอบเข้าสังคม Are you shy or outgoing? Are you shy or outgoing? Are you shy or outgoing? ขี้อายหน่อย I'm a bit shy. I'm a bit shy. I'm a bit shy. คุณอยู่กับใคร Who do you live with? Who do you live with? Who do you live with? อยู่กับครอบครัว I live with my family. I live with my family. I live with my family. คุณแนะนำตัวได้ไหม Can you introduce yourself? Can you introduce yourself? Can you introduce yourself? ได้เลย ชื่อแอนนาอายุ23เป็นครูจากเกาหลี Sure, I'm Anna. I'm 23. I'm a teacher from Korea. Sure, I'm Anna. I'm 23. I'm a teacher from Korea. Sure, I'm Anna. I'm 23. I'm a teacher from Korea. คุณโตมาที่ไหน Where did you grow up? Where did you grow up? Where did you grow up? โตมาที่เชียงใหม่ I grew up in Chiang Mai. I grew up in Chiang Mai. I grew up in Chiang Mai. ตำแหน่งงานของคุณคืออะไร What's your job title? What's your job title? What's your job title? เป็นวิศวกรซอฟต์แวร์ I'm a software engineer. I'm a software engineer. I'm a software engineer. คุณทำอะไรในเวลาว่าง What do you do in your free time? What do you do in your free time? What do you do in your free time? ฟังเพลงกับดูหนัง I listen to music and watch movies. I listen to music and watch movies. I listen to music and watch movies. คุณชอบงานของคุณไหม Do you like your job? Do you like your job? Do you like your job?
ชอบ Yes, I do. Yes, I do. Yes, I do. สถานที่โปรดที่คุณชอบไปเที่ยวคือที่ไหน What's your favorite place to visit? What's your favorite place to visit? What's your favorite place to visit? ชอบไปทะเล I love going to the beach. I love going to the beach. I love going to the beach. ยินดีที่ได้รู้จัก Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน Nice to meet you too. Nice to meet you too. Nice to meet you too. สวัสดี Hello there. Hello there. สวัสดีตอนเช้า Good morning. Good morning. สวัสดีตอนบ่าย Good afternoon. Good afternoon. สวัสดีตอนเย็น Good evening. Good evening. เป็นอย่างไรบ้าง How's it going? How's it going? มีอะไรใหม่ไหม What's up? What's up? สบายดีไหม How are you doing? How are you doing? ยินดีที่ได้เจอ Nice to see you. Nice to see you. ดีใจที่ได้รู้จัก Great to meet you. Great to meet you. ยินดีที่ได้พบ Pleased to meet you. Pleased to meet you. เป็นอย่างไรมาบ้าง How have you been? How have you been? นานแล้วไม่ได้เจอ Long time no see. Long time no see. ดีใจที่ได้เจอกันอีก Good to see you again. Good to see you again. ทุกอย่างเป็นอย่างไรบ้าง How's everything? How's everything? ชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง How's life treating you? How's life treating you? มีอะไรใหม่ไหม What's new? What's new? วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง How's your day going? How's your day going? หวังว่าจะสบายดี Hope you're well. Hope you're well. ดีใจที่ได้ยินข่าว Good to hear from you. Good to hear from you. ขอบคุณที่แวะมา Thanks for stopping by. Thanks for stopping by. ยินดีต้อนรับ Welcome. Welcome. สวัสดี Hi there. Hi there. เฮ้ Hey there. Hey there. ทักทาย Greetings. Greetings. สบายดีไหม How do you do? How do you do? ดีใจที่ได้เจอ Lovely to see you. Lovely to see you. ช่างเป็นเซอร์ไพรส์ What a pleasant surprise. What a pleasant surprise. ดีที่ได้คุยกัน Good to catch up. Good to catch up. ครอบครัวเป็นอย่างไรบ้าง How's the family? How's the family?